La instalación inicial de Hurricane Fabric, que incluye la preparación de la tela y el acondicionamiento de su hogar para la misma, deberá ser realizada por nuestro personal técnico únicamente. Protegerte con tu equipo de Hurricane Fabric ante el inminente paso de un huracán o tormenta es fácil. Necesitarás tener a la mano las siguientes herramientas. Un destornillador manual de estrías, también conocido como estrella o Phillips. Un destornillador eléctrico con broca de destornillador de estrías, también conocido como de estrella o Phillips. Una escalera con la altura necesaria para alcanzar los tornillos más altos. Por último, tu equipo de protección de Hurricane Fabric, que incluye las telas preparadas y los tornillos. Vas a instalar la tela desde arriba hacia abajo del área a cubrir. Asegúrate de atornillar primero los anclajes en la parte superior. Si tu tela tiene 3 o más anclajes en la parte superior, asegúralos en orden. Si utilizas una escalera, andamio o plataforma elevada, toma las medidas de seguridad adecuadas. Queremos proteger la rosca y el tornillo de desgaste, así que para atornillar los anclajes a la pared, primero utiliza un destornillador manual. Una vez le hayas dado un par de vueltas al tornillo de esta forma, puedes atornillar el resto con un destornillador eléctrico si así lo prefieres. Para asegurarte de que la rosca y el tornillo duren más tiempo, utiliza el destornillador eléctrico a potencia moderada solamente. Ya teniendo listos los anclajes de arriba, atornilla el resto de los anclajes en secuencia hacia abajo en cada lado hasta terminar cada panel. Una vez pasada la emergencia, desmonta la tela en el sentido contrario de cómo la instalaste. Puedes utilizar un destornillador manual o uno eléctrico a potencia moderada solamente. Una vez remuevas los paneles, reinstala los tornillos. Estos se quedan en la pared. Dobla los paneles de tela y almacénalos en su conveniente bolsa de tela. Finalmente, guarda tu bolsa en un lugar seco y resguardado de la humedad, sucio y sol. Gracias por proteger a tu propiedad y a los tuyos con Hurricane Fabric.